Hi, it's Jasmine with Ashley here in Corpus. You can get a free vacation. The way you stop a fire depends on the type. This here is a gas canister fire, and the best way to stop it is to soak a thick blanket or towel in water and wrap it around the valve and neck to reduce gas leakage. This works together to stop the flames and leak. Then, if it's safe to do so, turn off the gas supply to cut off the problem. Yo quero entender. Veterinarians play an important role in caring for goats, ensuring they stay healthy, active, and productive. Goats are resilient animals, but they require specific attention and proper management. One of the main responsibilities is disease prevention. Veterinarians create vaccination programs and monitor the herd regularly to detect early signs of illness. Quick action helps prevent the spread of diseases. Nutrition is also essential for goats. Veterinarians guide farmers in providing balanced diets with the right mix of forage, minerals, and clean water. Proper feeding supports growth, reproduction, and milk production. Another important area is parasite control. Goats are very sensitive to internal parasites, so regular treatments and monitoring are necessary to maintain their health. Lindsay Burkowski is an automotive influencer and mechanic, known for engraving trucks using an angle grinder. She gets to combine her auto detailing expertise with some incredible calligraphy skills to personalize her fans' vehicles. Since it cuts straight into the metal of the vehicle, a repaint would be an expensive repair.
just begins to glow. Morning trucks begin their rumble, far below base. Still pacing narrow circles, brushes skating on the stair. City keeping quiet patterns lingering there. A final chord floats thin and fades slow, leaving just the pulse within. Down below, city stairwell car, slow pulse caught in brutal rail. Every step becomes a signal, torn without a tail. Snow leans into every sound, soft enough to blur the ground. Even footsteps lose their claim, like they never had a name. Your breath gathers in the air, draws a shape that isn't there. And the night begins to keep what it hears but doesn't speak. Nothing falls without a reason, even silence has a season. In the cold it starts to deepen into something we can't hold. Snow hears you breathing slowly, cause it's something close to light. Every rise becomes a story that dissolves into the night. Streetlight bends into the white, losing edges of its sight. All the lines we used to see fade into uncertainty. Your reflection drifts away from the words you couldn't say, leaving only fragile signs in the blur of quiet time. Every pause begins to shimmer, every sound grows just a whisper. In the cold we stand between what is gone and what has been. Snow hears it breathing slowly, cause it's something close to light. Every rise becomes a story that dissolves into the night. Beyond the grave, but it doesn't find a way to restore what slipped so thin through the quiet we were in. I could reach, but nothing stays in this softened, distant place. So I let it drift and slow, like the falling I don't know.
a step too late. Door still swings but seals your fate. Room adjusts but not for you. Everything feels slightly skewed. Bass round walks but drags its feet. Drummer splits the steady beat. Every note avoids the frame like it refuses any name. Nothing lands where it belongs. Every right turn slightly wrong. In between the notes and song, you just drift along too long. I stand as an offbeat witness, watching patterns lose their fitness. Every truth turns into distance in this quiet resistance. Conversations miss their cue, half of false and half of true. Glances fall then slip aside like they've got no place to hide. Saxophone bends out of key, just enough to disagree with the mood that tries to stay but keeps breaking anyway. Nothing holds its given role. Every part avoids the whole. In the space I can't control, there's a crack inside the soul. I stay as an offbeat witness, watching patterns lose their fitness. Every truth turns into distance in this quiet resistance. Don't go out like they're caught in silent doubt. I could leave and clear the air, but I carry it somewhere. Every sound that falls apart still connects me to the start. So I stay within the cliffs of a rhythm I can't swim. Nothing settles, nothing stays. Every line just drifts and sways. In the time that misbehaves, they're the truth I never say. I stand as an offbeat witness, watching cotton lose their fitness. Every truth turns into distance in this quiet resistance. Begin then hesitate, shift the tone and recalibrate. Eyes don't settle, always slide, keeping something undefined. Bass repeats a crooked line, drums don't fully mark the time. Everything feels cut and spare, like intention isn't there. You pause, then move, then pause again, like it's not yours to say. We don't land, we don't fall, we just circle through it all. Half revealed, never full, still it pulls. Words arrive then break apart, never reaching where they start. You adjust but drift away from the point you almost say. Road hits once then disappears, like it doesn't want to hear anything too close to real, anything you might reveal. Not quite wrong, not quite right.
just enough to miss a line. Every sign we don't speak, free imply, let it hover, passing by, almost there, then we stall, miss it all. Much more. I could step outside the line, but I let it redefine. Every second bends the shape of a truth we both escape. So we stay within the drift of a pattern we don't fix. Too close, too brave, too far. You say we we don't start, just repeat. How it parts in between. Whoa, we start. We don't let. We don't let. We don't let. We don't let. A glass holds on to fading heat long after hands begin to leave. There's a circle left behind, like a thought that missed its time. The surface cools but not the same. It keeps a trace without a shape, and in that almost vanished glow, something stays it doesn't show. Nothing leaves without a shadow, nothing ends the way we follow. Every moment starts to hollow into something we can't name. Glass remembers warmth and silence, 'cause it's something close to you. Every trace becomes a distance that I never travel through. Your reflection bends and breaks in the lines the dim light makes. Even stillness shifts its weight, like it's learning how to wait. Words dissolve before they land, turning thin inside your hand, leaving only softened air where a meaning once was there. Every pause begins to linger, slipping slowly through the fingers. In the space we don't deliver, there's a truth we never keep. Glass remembers warmth in silence, 'cause it's something close to you. Every trace becomes a distance that I never travel through. Moaning edges through the frame, but it doesn't change the same. Kinda quiet left behind in the corners of the mind. I could reach, but it would fade like a mark that won't be made. So I let it rest
on the verge of what we miss. Nothing stays, but something lingers in between what slips our fingers and the hush that slowly filters. There's a light we never cross. Glance remembers warmth and silence, 'cause it's something close to you. Every trace becomes a distance that I never The glass still warm for someone's hand holds the shape of what just left. The chair across me leans a little, as if it almost said your name. Streetlight spills across the table, not bright enough to fully stay. It hesitates along the edge, then slips away without a trace. Something in the quiet shifts, not enough to call it change, but every small unfinished thing begins to point your way. You come back in the smallest ways, and how the night begins to breathe, and how the room forgets its shape and leaves a space for memory. Not loud enough to name it real, not gone enough to let it go. You live somewhere I almost reach, but never fully know. The radio hums a broken land, a melody that won't resolve. It drifts just slightly off the key, like something trying to return. Your laughter lingers in the wood of every table, every wall. And when I move, it moves with me, a shadow I can't quite recall. Something in the quiet shifts, not enough to call it change, but every small unfinished thing begins to point your way. How the silence leans and bends, and how a moment almost speaks, then pulls itself apart again. I try to follow where you went, but lose you in the in-between, somewhere just outside of touch. You linger barely seen, and that grows thinner near the door, like it's about to let me go. But something holds me in this place where time forgets to move ahead. Your absence fits too perfectly inside this space is left behind, and every step away from here
just draws another fragile line. Something in the quiet shuts, not enough to call it change, but every small unfinished thing begins to point your way. Just long enough to feel like you. Not something I can hold or keep, not something I can leave behind, just something always almost there at the edge of my You look up and look away, like it happened by mistake. I don't move, I let it sit right before we name it. There's a change in how you breathe, not enough for anyone to see, but I feel it in between every word we didn't mean. Your glass turns in your hand, like you're tracing where we stand. Somewhere just outside of clear, somewhere close, but not quite here. Before we say anything, it already moves through the space we're in. Before we cross any line, it's already there in the way you don't look twice. Your shoulder almost mine, and it isn't, still it lingers. Time slows down the room, not the night, just this moment. We don't fix it, we don't break it, we just let it stay. There's no reason left to speak, nothing simple, nothing clean. Still it settles underneath every part of you and me. I could turn and let it go, like it didn't almost show, but it stays in how we move, like a trace we never lose. Before we say anything, it already moves. Before we say anything, we already knew.
Electric organ murmurs low through the narrow room. The spin slow around the bog inside the gloom. A coat sleeve drags along the counter. Glass tap stands then still. Baseline settles in a circle, patient as a will. A crooked chord slides upward, then holds the air. Every vibration lingers somewhere there. Electric organ corridor, breathing. Soft keys drawing secret lands. Every chord a coded message, hidden in the signs. Bartender stacks the final glasses on the dry rack. Noose laughter fades into the hallway, no echo back. Muted guitar flicks the rhythm, short and dry. Someone watching from a doorway, letting hours pass by. Ooh, those rastas' keys keep leaning, sharp and slow, like a signal no one seen, like somehow knows. Electric organ corridor, breathe it. Soft keys drawn secret lines. Every chord a coded message, hidden in the sign. Early traffic rolls the avenue, metal groans away. Chairs return to empty tables, day will take. They still loop impatient figures, rushes skim the snare. Organ leaves a final tremor in the air. One last chord suspended, faded wide, letting quiet hours end it. Step outside. Electric organ corridor, breathing. Soft keys drawing secret lines. Every chord a coded message. In the The piano spills in softened gold, keys like melting candlelight. Your absence leans across the chords, a quiet tension dressed in white. Each table hums a different tune, glasses ringing fragile time. I trace your shape between the notes,
where silence learns to rhyme. The rhythm walks beneath my feet, like it knows where you have been. Every bar unfolds your name, then folds it back again. Hold inside this minor sway, let it drift, don't let it fall. Every chord begins to say, you were never gone at all. A saxophone bends midnight thin, drawing circles in the air. Every phrase it leaves behind feels like you were standing there. The bassman walks a steady truth underneath the fractured light, and in that low impatient groove you return without a sound. The rhythm walks beneath my feet, like it knows where you have been. Every bar unfolds your name and folds it back again. Hold inside this minor sway, let it drift on, let it fall. Every chord begins to say, you were never gone at all. Still the music holds its shape, even when I lose your name. Every note a fragile thread pulling through what I can't see. And somewhere in that soft refrain you still unfold and into me. The rhythm walks, the rhythm walks beneath my feet, like it knows where you have been. Every bar unfolds your name and folds it back again. Oh, inside this minor sway, let it drift on, let it fall. Every chord begins to say, you were never gone at all. The piano leans into the dark, spilling chords like tilted wine. Your shadow rests on every bar, a blue note bending out of time. Glass rims glow like white moons, floating low above the grain. I hear your silence in the groove, like soft percussion in the rain. Each chord opens velvet space, where your outline starts to sway. In between the walking bass, you return, then drift away. Stay inside this turning phrase, let it swing but never land. Every note rewrites your trace, like smoke I almost understand. The saxophone begins to speak,
in a language made of blue. Every line it draws in air feels like something close to you. Light flickers on the keys, hands move slow but never still. Time dissolves in minor tones, curving soft against my will. Each chord opens velvet space, where your outline starts to sway. In between the walking bass, you return and drift away. Turning phrase, let it swing but never land. Every note rewrites your trace like smoke I almost understand. Delay, symbols breath and disappear. Every step becomes a chord, every silence draws you near. In the curve of every tone, there's a shape I can't define, but it moves just like you did through the edges of my mind. You pause just long enough to think, then let the moment start to sink. Eyes don't lie, but they delay what your mouth won't let you say. Every move a careful dodge, like you're building up a hedge between the truth and what you show, in a rhythm moving slow. Every second holds a clue, but it slips before it's true. In the space between me and you, there's a break we both can't view. You gave a split-second alibi, just enough to let it slide. Every answer slips aside before it's ever verified. Glass reflects a fractured scene, half a false and half unseen. Your reflection shifts its shape like it's trying to escape. Every word you almost land turns to something loosely planned. Nothing steady, nothing fixed, just a set of quiet trays. Nothing holds, it bends away. Every truth begins to sway. In the lines you try to play, there's a price you never pay. You gave a split-second alibi, just enough to let it
it slide. Every answer slips aside before it's ever verified. Won't get still, but tension stays hanging in the subtle phase. I could call it out right now, but I wouldn't know just all. Every doubt becomes a thread pulling through the words unsaid. So I sit and let it be in this quiet uncertainty. In between, in the states we never meet, there's a shade we haven't seen. You gave a split-second alibi, just enough to let it slide. Every answer slips aside before it's ever air records what isn't said, in lines too faint to verify. Your outline enters then retracts before it qualifies as form. A narrow glow along the wall suggests a shape, then withdraws it. Nothing agrees to stay defined, not even where you intersected. There's a count that skips itself, a measure left incomplete. Every motion interrupts before it can repeat. You don't return, you register briefly as a deviation in the grid, where alignment almost occurs, then fails, leaving no remainder. The base implies a downward line, but halts before descent completes. Each tone exists as if alone, unlinked to prior consequence. Your presence acts as subtraction from a structure never whole. A quiet absence inside form that cancels what it touches. There's a count that skips itself, a measure left incomplete. Every motion interrupts before it can repeat. Somewhere between onset and removal, you occur not as trace, but as interruption, a brief misreading of continuity. Every line refuses closure, edges soften into nothing. The room maintains its surface state without depth or extension. I move
move, but no relation forms, no echo, no persistence. And in that unregistered space, you remain without entry. There's a count that skips itself, a measure left incomplete. Every motion interrupts before it can repeat. You appear without arrival and without duration. Every moment deletes its outline before it stabilizes. Nothing connects, nothing continues, nothing holds long enough to exist. You arrive just off the time, like you refuse a straight line. A quiet shift along the air makes everything aware you're there. The piano falls a little wrong, but pulls me deeper in the song. I try to settle where you move, but lose myself inside the groove. There's a note we never play, still it lingers anyway. It leans close then drifts aside, like it prefers we never decide. Stay half a step out of reach, let it stay just out of speech. Every second pulls us tight, but keeps it just outside. Keeps it just outside. A low sax eyes through the space, like it remembers every trace. Your glance arrives, then slips away, still leaves a weight that wants to stay. The rhythm sways but holds control, like it refuses to unfold. No closer now, no turning back, just something forming in the lag. There's a line beneath the tone we both can feel but never own. It leans into a softer fall, then disappears before it calls. Stay half a step out of reach, let it stay just out of speech. Every second pulls us tight, but keeps it just outside. Like it has seen this all before. A subtle shift inside your stare says more than either would declare. I almost move, then let it slide and keep it buried just inside. Some moments live in quiet strain, when nothing lost still feels like gain. There's a point we nearly take, where silence starts to shake. But every time it comes too near, it disappears.
eyes right here. Stay half a step out of reach. Let it stay just out of speech. Every second pulls us tight, but keeps it just outside. Your eyes are right before your steps, like they've already placed their bets. A quiet weight across my chest. Without a touch, I feel it press. The room bends slightly where you stand, like it obeys an unseen hand. No words exchanged, but something moves in ways that neither can refuse. There's a pull we never name, a subtle, slow, consuming flame. It doesn't rush, it doesn't plead, just waits for something we won't need. Don't come closer, stay right there. Let it linger in the air. Every second stretches thin, like it's letting something in. A passing glance that cuts too clean, like it reveals what stays unseen. Your breath aligns but never meets, still echoes softly through the beat. The distance falls but holds its ground, like it prefers this in-between sound. I trace the moment in my mind, then leave it hanging undefined. There's a line beneath the skin where everything could just begin, but something quiet pulls it back and leaves it balanced on the crack. Don't come closer, stay right there. Let it linger in the air. Every second stretches thin, like it's letting something in. The night leans heavy, breathing slow, like it's the only one who knows. A subtle shift, a lower tone that makes the silence feel full-grown. I almost reach, then let it pass, and watch it settle into glass. Some moments live without a touch, but somehow still become too much. There's a point we nearly cross, where gain and loss both feel like loss, but something in the quiet stays and keeps it locked in place. Don't come closer, stay right there. Let it linger in the air. Every second stretches thin,
like it's letting something in. Ochre signs along the floor point to paths that shift once more. Nothing fixed, directions bend. Every start avoids an end. You step left and realign, like you're tracing shifting signs. Eyes that meet but don't confirm. Every truth begins to turn. Fingers map a subtle maze, lost inside your quiet gaze. Every move a hidden cue, still I can't decode from you. Signal labyrinth we roam, every turn denies a home. Nothing clear in what we own, still we never move alone. We don't solve, we just repeat. Every path returns incomplete. Nothing ends and nothing meets. Still we follow what deceives. Turn again. Same design. Reflections scatter what we show. Different raps but same echo. Shoulders brush then disappear. Light wear close but never near. No direction we can claim, still we play the same old game. Every glance a coded sign, leading back to undefined. Let it twist, don't interfere. Every exit reappears. We don't lose and we don't gain. Still we're winding through the same signal labyrinth we roam. Every turn deny the home. Nothing clear in what we own. Still we never move alone. Sa-da-da-da-da, sa-da-da-da-da. Signal labyrinth, signal labyrinth we roam. Signal labyrinth, signal labyrinth, signal labyrinth, signal labyrinth we roam. Every turn denies a home. Nothing clear in what we own. Still we never move alone. You don't say it, but it shows in the way you move and close.
Not enough to cross the line, still it lingers in your eyes. Light just falls across your face, doesn't leave, it stays in place. Like it knows what we don't do, still it's pulling me to you. We don't rush, we let it stay, let it drift without a name. Every second starts to change what we feel but never say. Keep it where it is tonight, don't let it turn into a lie. Every move is close enough, we don't have to call it love. Your hand moves, then pulls away, like it almost chose to stay. Every glance just comes and goes, but it lands a little close. I can feel it in the air, something building, something there. No direction, no control, just the way it takes a hold. You lean in and let it fade, like it's better left this way. Every moment starts to bend, like it's shooting heaven in. Keep it where it is tonight, don't let it turn into a lie. Every move is close enough, we don't have to call it love. Somewhere near, but it hasn't made it here. We stay caught inside the same low and steady quiet frame. I could speak, but I don't try. Let it sit, don't ask it why. In the space we almost crossed, there's a line we never lost. Nothing breaks, it only stays in the slow and quiet way. Every feeling starts to fade, still it never goes away. Keep it where it is tonight. Keep it where it is tonight. Don't let it turn into a lie. Keep it where it is tonight. Every move is close enough. Keep it where it is tonight. We don't have to call it. Raining softly on the glass, like it's trying not to pass. Every drop a careful thought that arrives then comes to naught. Street light bends into the floor, doesn't look like a light anymore, and your shoulder barely moves, but it tells me what you lose. Nothing speaks but something listens. In the space the night has written, every quiet feels position, like it's choosing where to stay. Rain learns your silence slowly, 'cause it's something it can hold. Every fall becomes a story that was never really told. Window traces shifting lines, like a map that won't align. Your reflection comes and goes in a way nobody knows.
Even time begins to blur, losing edges in the stir of a moment stretched too thin to decide where it begins. Every glance dissolves its meaning, every breath avoids the leaning, the stillness intervening. There's a shake we never face. Rain on your silence slowly, 'cause it's something it can hold. Every fall becomes a story I was never really told. Morning waits but doesn't claim anything that we became. Blots remain on quiet skin, like they're trying to stay in. I could speak but let it pass, like the rain against the glass, knowing even if it stays, it'll fade in softer ways. Nothing ends, it only thins. Every loss just gently spins in the place where some begin. There's a hush we never break. Wheelers are siding slowly, 'cause it's something it can't hold. Every fall becomes a story that was never really told. Low ceiling beam in the crooked stage, trumpet case leaning beside the cage, red bulb humming above the bar, smoke curls drifting not too far, two slow gamblers counting chips, bartender watching silent lips, bass keeps walking around the floor like it's heard this night before. Nobody talking very loud, groove sliding through the crowd, something quiet pulling near, like a secret in the ear. Lean back, let it ride, slow groove moving side to side, eyes half closed, voices low, where the midnight players go. Old sax warming in the back, drummer tapping on the rack, waitress sliding past the chairs, carrying somebody's stairs, couple dancing almost still, like they know the band will fill every gap between the sound with the pulse that goes around. Floorboards crake beneath the beat, every shuffle of the feet, bass keeps circling the room like a shadow in the blue. Lean back, let it ride, slow groove moving side to side, eyes half closed, voice low, where the midnight players go.
low flow. Someone left behind the glass. Another quiet moment passed. Doors swing open to the street. Cold air brushing tired feet. But inside the rhythm stays, looping through these hazy days. Lights are fading one by one. Still the groove is never done. Every soul inside the room floating in the velvet glow. Lean back, let it ride. Slow groove moving side to side. Eyes half closed, voice low. Where the midnight players go. The glass still warm from someone's hand holds the shape of what just left. Your chair across me leans a little, as if it almost said your name. Streetlight spills across the table, not bright enough to fully stay. It hesitates along the edge, then slips away without a trace. Something in the quiet shifts, not enough to call it change, but every small unfinished thing begins to point your way. You come back in the smallest ways, in how the night begins to breathe, and how the room forgets its shape and leaves a space for memory. Not loud enough to name it real, not gone enough to let it go. You live somewhere I almost reach, but never fully know. The radio homes a broken line, a melody that won't resolve. It drifts just slightly off the key, like something trying to return. Your laughter lingers in the wood of every table, every wall. And when I move, it moves with me, a shadow I can't quite recall. Something in the quiet shifts, not enough to call it change, but every small unfinished thing begins to point your way. You stay behind in subtle forms, in how the silence leans and bends, in how a moment almost speaks, then pulls itself apart again. I try to follow where you went, but lose you in the in-between. Somewhere just outside of touch, you linger, barely seen. The night grows
close, then I near the door, like it's about to let me go. But something holds me in this place where time forgets to move ahead. Your absence fits too perfectly inside the spaces left behind, and every step away from here just draws another fragile line. Something in the quiet shifts, not enough to call it change, but every small and foolish thing begins to point your way. You return without a sound at all, and how the air begins to move, and how the dark holds on to light, just long enough to feel like you. Not something I can hold or keep, not something I can leave behind, just something always almost at the edge of mine. You hold still for a second too long, like you heard something coming on. I don't move, I let it sit right before it turns dust. Your eyes shift and come back slow, like they almost let it show. Something right beneath the line you don't cross, but it's not mine. We don't need to close the space, we just let it change its pace. Every breath we hesitate pulls us right back into place. Don't let it land tonight, keep it hanging in the air, close enough to feel it right, not enough to take it there. Let it stay just out of reach, right where nothing has a name. We don't say what we both see, we just keep it all the same. Then lets it fall, like it felt a quiet call. Every second stretches thin, right before it pulls us in. No direction, no control, but still it finds a way to hold. In the way you turn aside, there's a shift you can't deny. You step close and drift away, like it's safer left this way. Every moment starts to stay longer than it should behave. Don't let it land tonight, keep it hanging in the air, close enough to feel it right, not enough to take it there. Let it stay just out of reach, right when nothing has a name. We don't say what we both see, we just keep it always safe. Outside the frame, only ways outside the frame, doesn't change what this became. Still it lingers in the same low and quiet kind of way. I can break it, let it go, but I let it move too slow. In the space we didn't cross, there's a weight we never lost. Heaven falls and nothing stays, still it moves in quiet ways. Every card we turn away has a way of rearrange. Don't let it land tonight, keep it hanging in the air, close enough to feel it right,
breathing them sodium haze. Loose wires humming overhead. Someone arguing through thin walls. Low voices thick with dread. Shoes scrape slowly across the curb. Paper cup spinning alone. Bass keeps tracing stubborn circles like a code in monotone. Rose drops a crooked tone, then disappears. Something shifting in the zone. You almost hear side street cipher calling. Low groove carving through the air. Every shadow holds a rhythm. Nobody explains it there. Bar door sighs then settles shut. Loose laughter fades away. A pool cue taps the wooden floor. In a careful stray, muted guitar flicks a warning. Clavinet snaps thin and quick. Someone watching from a doorway, timing every trick. The rhythm leans a little wrong, then locks again like a half-remembered song from way back when. Side street cipher calling, low groove carving through the air. Every shadow holds a rhythm. Nobody explains it there. Trucks begin their crawl, engines cough away. A janitor sweeps dust in lines across the break. Bays still pacing stubborn circles. Brushes whisper on the stairs. City keeping coded patterns, floating everywhere. That quiet signal in the brew still remains. Every hidden little move in backstreet lanes. Side street cipher calling, low groove carving through the air. Every shadow owes a rhythm. Nobody explains it there. You lean like something slightly wrong, but I've been waiting all along. A quiet shift inside your frame that never settles into name. The piano falls a little late and lingers just beyond the weight. I feel the room begin to slide, then hold
hold me somewhere deep inside. There's a space we almost claim, but lose it just before it came. It drifts close, then slips away, like it prefers we never stay. Stay off center, don't align. Let it ache between the time. Every second bends the line that keeps your body next to mine. A soft breath curls around the tone, like it was never meant alone. Your eyes don't land, they only pass, then leave a mark I cannot grasp. The rhythm drifts but never breaks. It sways in all the space it makes. No steady ground beneath the feel. Still everything begins to reel. There's a line beneath the flow that neither of us lets it show. It leans in close, then steps aside, and leaves us balanced in the slide. Stay off center, don't align. Let it ache between the time. Every second bends the line that keeps your body next to mine. The night exhales a slower phrase, like it remembers all our ways. A subtle turn inside your stare says more than either of us dare. I almost move, then let it slide, and keep it buried just inside. Some moments live in tilted grace, when nothing ever finds its place. There's a point we nearly find, where everything would realign, but every time it comes too near, it disappears right here. Stay up center, don't align. Let it ache between the time. Every second bends the line that keeps your body next to mine. Amber marks along the floor, aimed at trails that shift once more. Noting set the vectors bend, any start evades an end. You slip left, then reassign, like you're chasing drifting signs.
Eyes that touch but don't affirm. Every fact begins to turn. Fingers chart a muted maze, drowned inside your quiet gaze. Every step a veiled cue. Still I can't decode from you. Signal labyrinth we roam. Every curve denies a home. Nothing clear in what we own. Still we never move alone. We don't solve, we just replay. Every path returns half made. Nothing shuts and nothing meets. Still we trail what misleads. Turn again, same design. Refraction scatter what we show. Different roads but same echo. Shoulders graze then disappear. Like we're close but never near. No horizon we can claim. Still we run the same old game. Every glance a coded sign leading back to undefined. Let it coil, don't interfere. Every outlet reappears. We don't lose and we don't gain. Still we wander through the same signal labyrinth we roam. Every curve denies a home. Nothing clear in what we own. Still we never move alone. Morning finds us in the maze. Still we drift in altered phase. No escape and no release. Only patterns without peace. We remain in shifting zones. Walking trails already known. Signal labyrinth we roam. Every curve denies a home. Nothing clear in what we own. Still we never move alone. Old vinyl spins, new memories, past and present overlapping me. Static kisses, neon aches. Same song bends what time remakes. Indigo shades along your frame. Soft reflections shift your name. Glass holds echoes of your move. Every pause becomes a groove. Fingers hover near your wrist, close enough to coexist. Air grows slow, begins to lean toward a space we've never seen. You don't rush, you let it slide through the space we keep inside. Every breath begins to guide where we drift but never hide. Whisper sequence, step by step, tracing lines we never cut. Every motion intercepts all the words we both neglect. Silhouettes begin to bend, beware the night and skin suspend. The shoulders brush then hesitate, testing what we can't translate. Eyes that linger never stay, pulling closer, drifting gray. No direction
tracks and no control, just the rhythm taking hold. You lean close, then let it fade. In between the moves we made, every second softly swayed like a line we never laid. Whisper sequence, step by step, tracing lines we never cut. Every motion intercepts all the words we both neglect. Morning edges through the shade, still the feeling doesn't fade. Time dissolves, but we remain in a loop we can't explain. No goodbye and no release, haunted fragments without peace. We exist where moments stay, just before that he slips. Oh, hey, you don't speak, you're just a line. Every motion out of time, holding what we can't define. In between the yours and mine, it's the sequence, step by step, trace the lines we never kept. Every motion intercepts all the words we both neglect. Umber lies across the frame. We stepped in, but not the same. Something shifts without a sign. Yours not yours and mine not mine. You move close, then realign. Every second out of time. Nothing breaks, but nothing binds. We just blur the in-between lines. You don't lead, you redirect. Every glance a soft deflect. Shoulders angle, then release, like a pause that won't increase. Fingers hover, never land. Sketching shapes we never planned. Every step a question mark, fading slowly in the dark. Phase paradox we align, crossing edges undefined. Every moment missed the sign, still it pulls us back in line. Don't resolve. Reflections fracture what we show. Two directions, neither go. Eyes that meet but disengage, like we're stuck between a stage. No arrival, no retreat, just a rhythm incomplete. We exist in offset time, out of sync but still in a rhyme. Phase paradox we align, crossing edges undefined. Every moment is the sign, still it pulls us back in line.
to find it, let it stay in the shape that slips away. We don't lose and we don't gain, still we circle back again. Morning bears the edges thin, still we hold the stay we're in. No release and no demand, just a space we understand. Half a truth we never face, lingering without a place. Phase carried out, sweet align, crossing edges undefined. Every moment missed the sign, still it pulls us back in line. West don't land where I expect. Time slips out, I lose the step. You don't move, but something shifts in the pause between the hits. Every note arrives too late, like it's trying to hesitate. I just listen, don't adjust, let it bend what I can't trust. Nothing lines up anymore, every beat avoids the floor. In the space that we explore, there's a pull I can't ignore. We don't fall the way we planned, we just drift, don't understand. Every second out of hand, still it feels like while I stand. Change the pace, shift the rhythm of your face. Every word you almost say turns before it finds its way. I don't follow, I just stay, let it move a different way. Still it circles back to you in a form I never knew. Nothing steady, nothing clear, every sound just disappears. Then it comes back somewhere near, like it's bending through the air. Ooh, we don't let, we rearrange. Every moment starts to change, out of time but still in range, like a pattern slightly strange. A single line, everything feels undefined. I could try to bring it straight, but it's always shifting shape. Every second slips and bends, never starts and never ends. So I stay inside the flow of a rhythm I don't know. Nothing fixed and nothing said, every sound a silhouette in the space we never met. There's a trace I can't forget. We just move without a frame, never calling it a name. How to sing, but still the same, in a slow unfolding dance.
voice fades into the air like it's almost there. Every word just barely lands, slipped into my open hands. Light reflects but not enough to reveal the hidden stuff. In between what we imply, there's a truth we let pass by. Every signal running low, still I feel it as it goes. In a way you never show, there's a kind I still know. We hold on to a dim signal promise, barely there but still upon us. Every moment stays dishonest in a quiet sense of loss. You lean back but stay in place, like you're guarding your own space. Every glance just brushes past, never meant to truly last. I respond but keep it small, like I'm not there at all. Still it circles back again to the space we don't defend. Nothing clear but something stays, lingering in subtle ways. In the tone that slowly sways, there's a line we never raise. We hold on to a dim signal promise, barely there but still upon us. Every moment stays dishonest in a quiet sense of loss. To thin away, still we don't know what to say. I could reach and make it real, but I'm not sure what we feel. Every second slips too fast, like it wasn't meant to last. So we leave it undefined in the corners of the mind. Nothing held but not released, somewhere caught between the beats. In the silence underneath, there's a truth without a speech. We hold on to a dim signal promise, barely there but still upon us. Every moment stays dishonest in a quiet sense of loss. Ceiling pressing down the air, sound gets trapped and lingers there. Voices cut but never rise, held beneath the lowered lines. Stool legs scrape a narrow groove, every shift a careful move. Eyes stay fixed but never meet, still they follow what I keep. Every word reduced in scale, every breath a quiet trail. Nothing here is meant to fail, but it always turns out pale. I speak in low ceiling confessions, cutting short every expression. Every line a small compression of a truth without direction. Bite up echo, soft and dry. Someone laughs but don't ask why, and glances flick but don't remain, like they're dodging subtle pain. I lean forward just enough
to reveal what's almost rough, but it folds before it lands like it slips between my hands. Nothing stretches far enough. Every tone is cut off rough in a space that ends too tough. There's a silence made of blood. Speaking low ceiling confessions, cutting short every expression, every line a small compression, and a truth without direction. Stays tight as time moves on, still the feeling isn't gone. I could step outside the frame, but I carry it the same. Every note that's played too low finds a place I never show, so I sit and let it stay in a quiet, folded way. And nothing bends, still it never really ends. In a place where it descends, I don't know how to pretend. I speak in low ceiling confession, cutting short every expression, every line a small compression of a truth without direction. Trumpet bends but never lands. Notes dissolve before they stand. You light up then turn away, like you misplace what you say. Every tone just brushes past, never meant to fully last. I can hear it in between all the things you almost mean. Say it low, then let it go. Hold it close, don't let it show. Muted trumpet alibi. You don't tell it, you imply. Every truth just passes by without asking why. Half a phrase then cut in two, like it's hiding something true. You lean in but change the line right before it can align. Every breath becomes a mask, answer dodging every ask. Still it lingers in the tone, like a truth that's over bone. Pull it back off the track, let
truth just passes by without asking why. Last note hanging in the air, like it knows you won't go there. I can name it, make it real, but it breaks the way you feel. Every silence turns to sound, circling but never found. So I let it drift again in a space we don't defend. Let it slide, stay inside, keep it fed, never end. Muted trumpet alibi, you don't tell and you imply. Every truth just passes by without asking why. Without asking Vinyl spins and lazy lines, dusty grooves and borrowed time. Saxophone drips down the wall, every note begins to crawl. Your perfume in velvet air, lingering like you were there. I sit still, let silence play, while the night just slips away. Shadows move in slow design, every trace still feels like mine. In between the chords I find pieces you left far behind. Stay a while inside this tune, let it bend beneath the moon. Every rhythm pulls me through, all the lines return to you. Empty glass and crooked grin, late regrets start settling in. Footsteps fade beyond the door, like they've done so many more. Muted strings just brush the air, carrying a silent prayer. Every chord a quiet clue, pointing back again to you. Shadows move in slow design, every trace still feels like mine. In between the chords I find easily left far behind. Stay a while inside this tune, let it bend beneath the moon. Every rhythm pulls me through, all the lines return to you.
neon signs just blur and sway, guiding ghosts that lost their way. Baseline walks a fragile thread through the words we never said. Every silence feels so true when the groove still leads to you. Shadows move in slow design, every trace still feels like mine. In between the chords I find keys that you left far behind. Stay a while inside the stream, let it bend beneath the moon. Let it bend beneath the moon. Every rhythm pulls me through. All the lines are turned to you. The last train waits but never calls. Its echo stains the station walls. A paper sign curls at the edge like a quiet pledge. Your shadow stood where light runs thin. Now only cold remains within. I trace the space you left behind. It's undefined. Even clocks refuse to move, afraid of what they might remove. Something lingers in delay, won't go away. You don't leave, you miss a line. Shift the rhythm out of time. Every step I almost hear disappears. You don't fade, you fall apart in the margins of my heart, like a train that never came without a name. The suitcase hums against the floor like it remembers something more. The ticket fades inside my hand. I understand. A distant voice dissolves too soon. It never reaches where I'm tuned. Your absence leans against the air, still waiting there. Every line begins to bend before it ever meets an end. Something holds me in between what could have been. You don't leave, you miss a line. Shift the rhythm out of time. Every step I almost hear disappears. You don't fade, you fall apart in the margins of my heart, like a train that never came without a name. Beneath the night, they never learned to hold you tight. I sit where movement used to start, now standing still in part. A flicker fall beyond the bend pretends to signal something's end, but nothing ever fully goes, it only slows. Nothing leaves, it rearranges, turns to quiet, subtle changes. I let it pass me through. Like a train that never came without a name.
slow key falls and stains the air like ink that never finds a page. The room leans in without a sound and quietly begins to age. A passing glow forgets its path, then melts along a window line. The moment slips between two breaths and leaves no reason, leaves no sign. A thin vibration in the dark, it moves but never shows its face. It brushes past the edge of time, then settles somewhere out of place. It fades slow, it never ends, a trace that lingers out of view. It lives between the stepping still, then disappears before it's true. The window keeps a softened blur of something almost stepping through. It trembles once, then pulls away like words that never make it through. The baseline curves beneath the weight. It holds but never fully shows. A quiet core without a shade that only empty silence knows. Hidden tone begins to rise and folds itself without a trace. It never asks to be defined, but lingers softly in this space. It fades slow, it never ends, a trace that lingers out of view. It lives between the steady and still, then disappears before it's true. Like cloth across the restless chair, a distant echo bends and fades before it knows it once was there. The air holds on and lets it go without a reason left to keep. A quiet trace of something goes somewhere deep, a fragile line without a start. It leans but never falls apart. It lingers just beyond the reach of something pressed against the dark. It fades slow, it never ends, a trace that lingers out of you. It lives between the step and still, and disappears before it's true.
Found a drawer full of old pictures, faded smiles in crooked frames, summer jackets, open highways, half-forgotten names. Your old haircut in the sunlight, laughing somewhere out of view. Every snapshot keeps a second I once spent with you. Dusty corners hold the hours we never tried to save. Funny how the smallest moments are the ones that stay. Time just walks through open doorways, leaves a whisper on the wall. Years go dancing past the window like they never slowed at all. There's a beach from long ago now, wind pushing through your hair, cheap motel and plastic keychains scattered everywhere. Your handwriting on a postcard from a town I can't recall. Funny how the little stories still remember home. Days were lighter than we noticed, running wild and running free. Now they sit inside these pictures, waiting quietly. Time just walks through open doorways, leaves a whisper on the wall. Years go piercing past the window like they never slowed at all. I slide the drawer a little closer, let the quiet fill the room. Evening leaning through the curtains, soft as a late afternoon. Somewhere out there roads keep turning, people laughing, people roam. But these little frozen moments still feel close to home. Funny how a simple picture can return a passing day. All the miles and all the seasons never washed away. Time just walks through open doorways, leaves a whisper on the wall. Years go dancing past the window like they never slowed at all. You looked at me, then looked away, like you're almost meant to stay. Glass between your hands once still, like you changed it by your will.
say something just to feel, but you didn't answer still. There was space enough to leave, still you chose not to move. You don't say it, but I know, in the way you take it slow. Every pause, every glance feels like part of some chance. No mistake, no surprise, I can see it in your eyes. You don't have to say a thing, I can hear it underneath. You were tracing on the glass, like you watched the moment pass. Didn't rush, didn't hide, still you kept me on your side. There's a rhythm in delay, in the things you don't say. Every second hanging like it leads into the night. You don't say it, but I know, in the way you take it slow. Every pause, every glance feels like part of some chance. No mistake, no surprise, I can see it in your eyes. You don't have to say a thing, I can hear it underneath. Dorm was open just a bit, like it couldn't commit. We both noticed, didn't speak. Still we stayed another beat. If we left, it might end. If we stayed, it might bend. So we held it right there, like it needed better. Every pause, every glance feels like part of some change. No mistake, no surprise, I can see it in your eyes. You don't have to say a thing, I can hear it under me. Lean back, let the bass decide. Don't say much, just shift your side. It gets tight, then opens wide, right where we don't have to hide. You feel that? Yeah, I feel that too. One note, then it disappears. Two steps, then it reappears. Your glance lands off the beat. My breath follows your repeat. Nothing loud, still it's clear. Something moving, saying near. We don't push, we don't prove. We just settle in the groove. Hold it, don't rush the line. Let it fall behind the time. In the pocket we align, without naming what's inside. Lean back into the drop position. No definition, just position. Every move a small decision, carried by a quiet rhythm. No need to say it now, no need to say it loud. If it's already around, you pause, I let it ride. You shift, I maps the side. Half words never land, half truths still expand. We don't think, so what we start, we just play it by the heart. Every space we leave between keeps it sharper, keeps it clean.
Stay there. Stay there. Just a little more. Right where it felt before. Room gets thin, but we remain holding shape without a name. Might have closed the gap we keep, but it runs a little deep. Every second soft and slow finds a place it wants to go. So we don't conclude or prove, we just leave it in the groove. Lean back. Woo. That's enough. Chair creaks under shift and weight. One dim bulb, it's getting late. Glass half full, no need to rush. Room is small, the air is hush. Your eyes move, then look away. Say less words than you could say. Baseline walk, slow and thin, lets the silence settle in. Don't feel it, let it breathe. What we hold is underneath. Every pause says enough. We don't need the extra touch. Stay right there, don't move too fast. Let the moment stretch and last. No big words, no grand display. Just the sound of us this way. Heel taps once, then it stops. Road just drops in single dots. Guitar hums barely there, like a thought hung in the air. You lean back, slow exhale. Every detail starts to pale. Nothing loud, nothing forced, just a quiet pulling chorus. Let it drift, don't define what we feel, don't need a line. In this gap, we align. Out of time, stay right there, don't move too fast. Let the moment stretch and last. No big words, no grand display, just the sound of us this way. And just blurs, still we sit still unsure. No goodbye placed on the air, just a presence sitting there. Baseline fades, note by note, brushed snare like a distant quote. What remains soft and spare is the weight of what we share. Don't resolve, let it stay. In between the lines we play, every breath, every glance holds the chest.
Bartender rinsing cloudy glass, watching silent shadows pass. Bass keeps pacing wooden wire through a tired, low desire. Nobody raising up their tone like the night prefers its own. Horn exhales a crooked line, stretching through the crooked time. Even footsteps lose their speed, listening to what they need. You stand still beside the rail, half inside another tale. Trumpet gliding past your face, shifting slowly through the space. Waitress balancing a tray, two men laughing soft and gray. Drummer brushing rim and skin, letting quiet pressure in. Muted horn bends slow and wide, like it's got no place to hide. Bass still pacing patient ground, holding up the smoky sound. Somebody taps the wooden bar, keeping time with where we are. Even silence seems to sway, waiting for the horn to play. You sit down and look around, like you're studying the sound. Trumpet drifting low and long, pulling strangers through the song. Door opens, winter slips, cold air brushing quiet lips. Couple leaving arm in arm, slow goodbye without alarm. Band still tracing one thin phrase, floating through the heavy haze. Nobody deciding when the hour folds itself again. Every glance begins to turn toward the note that starts to burn. Even shadows start to lean closer to the hidden scene. You rise slowly from your chair, trumpet fading through the air. Bass still walking soft and slow, while the last low embers glow. Your lips hold time like softened wax. They bend the minutes, never ask. A broken second drips too slow and stains the space I used to know. The room forgets its straightened lines and leans into your quiet signs. I try to stand where I once stood, but nothing there remains as should. There's a moment out of place,
outline of your face. It almost fits, it almost stays, then slips between my measured days. You melt the edges of the hour, turn stillness into something louder. Every second starts to slide when your breath is close to mine. A shadow hums beneath your skin, like it remembers where you've been. Your voice dissolves before it lands and slips between my open hands. The air begins to fold in two and carries traces shaped like you. I follow where the silence goes, but lose the path before it shows. There's a light I cannot see, still pulling something out of me. It leans into what I can't hold, then leaves it shifting uncontrolled. You melt the edges of the hour, turn stillness into something louder. Every second starts to slide when your breath is close to mine. The night forgets its given shape and lets the quiet rearrange. A distant tone begins to bend, then disappears before it ends. I leave a thought inside your name. It flickers once, then shifts again. Some moments blur beyond control and take the language from my soul. There's a place I almost find where time and touch are intertwined, but every time it comes too near, it fades before it's clear. You melt the edges of the hour, turn stillness into something louder. Every second starts to slide when your breath is close to mine. Old street lamp blinking over cracked pavement, late bus humming like a tired trombone. Your shadow leaning on the liquor store window, cheap radio murmuring low and alone. Card tables folding somewhere down the block, a saxophone bleeding through apartment walls. Your name drifting slow through the warm summer asphalt, like a rumor nobody recalls. I keep walking past the same neon diner,
coffee steam rising soft and slow. Your footsteps hiding inside every rhythm, in every groove this city throws. You move quiet through the rhythm of the avenue, soft as vinyl turning under dim bar light. Every corner holds a trace of your silhouette, spinning in the groove of the night. Tracksuit tires whisper over wet concrete. Street preacher talking to a blinking sign. A trumpet drifting from the open subway. Notes hanging loose in the humid skyline. Your laughter folded inside the traffic, slow like a lazy upright bass. Every block carries fragments of conversation, but none of them hold your face. I keep circling the same old corner where the jukebox used to glow. Every rhythm keeps asking the question only the backbeat seems to know. Soft as vinyl turning under dim bar light. Every corner holds a trace of your silhouette, spinning in the groove of the night. Philosophers nursing dark whiskey, dice rolling somewhere out of sight. Your memory riding the slow bass pan, drifting through the haze of sodium light. No jukebox breathing a crooked melody, window fans pushing the summer air. Every scat lands softer than a drum rest. Still I feel you everywhere. I keep hearing your voice in the rhythm, low like a secret below the tone. Every measure keeps bending toward you like a chord that won't resolve. Low light cuts across your cheek, like it's tracing what we don't speak. Chair legs drag in a quiet line, marking time without a sign. Your glass tilts but never spills, holding back what silence fills. Every glance just slips away, but lingers longer than it should stay. There's a pause between each move, like it's locked inside the groove. I don't touch, I let it prove. What we hide is what we use. Slow heat on bare line stays in the space your shadow plays. Every second pulls it tight till it almost feels like right. Slow heat on bare lines grows. Where it stops, nobody knows. There's a way we never name, but we circle just the same.
neon hum fades into skin, like it's always been within. Your reflection bends the frame, but it never shows the same. Fingers rest but never reach, like there's something out of reach. Every breath cuts sharp and thin, letting something deeper in. There's a rhythm in delay, in the things we never say. I don't rush, I let it move, let it tighten in the groove. Slow feet on bare line stays in the space your shadow plays. Every second pulls it tight, till it almost feels like right. Slow heat on bare lines grow. Where it stops, nobody knows. There's a weight we never made, but we circle just the same. Shifts and then relief, like a thought just past belief. I stay still but feel it bend, like it's asking not to end. No arrival, no retreat, just the echo of a beat. Somewhere close but never clear, always there but never here. Every moment leans too far from what we are to what we are. I don't break it, I just move, let it settle in the groove. Slow heat on bare line stays in the space your shadow plays. Every second pulls it tight, till it almost feels like right. Slow heat on bare lines grow. Where it stops, nobody knows. There's a way we never name, but we circle just the same. The corner bends but not for me. It holds a shape I cannot see. Your shadow tilts against the wall, then starts to fall. A passing glance misreads my face, like I've been moved without a trace. I stand where something used to fit, but doesn't sit. Every thought arrives too late, misses rhythm, shifts its weight. Something leans but never lands out of hand. Say it once, then let it break. Don't repeat what we can't remake. Hold it there, half a line, leave the rest between the time. A record skips across the groove. It almost finds the way to move, but circles back before it stays in subtle ways. Your voice appears in fragments now, a syllable I can't allow to fully form or settle in. It wears too thin. Every step avoids the ground, like it's scared of making sound. Something drifts without a guide, then divides. Say it once, then let it break. Don't repeat what we can't remake. Hold it there, half a line, leave the rest between the time.
that doesn't feel like it's my own. I let it pass without a claim or any name. A distant shape begins to close around the pox. Nobody knows I stay within the offset view. Me and you, nothing fits the way it did. Every truth stays slightly hid. Something almost comes to life, then takes fire. Say it once. Say it once. Say it once. And let it break. Don't repeat what we can't remind. Hold it there. Hold it there. Hold it there. Half a line. Leave the rest between the time. Your cologne lingers in the air, like it intended to stay there. A duck or drones beneath the door. I needed more. The walls lean in without a sound as midnight wraps itself around. Your outline pressing through my skin like a slow sin. Every moment splits in two, like it's holding room for you. Something bright begins to rise behind my eyes. Hold right there, don't lean in. Let the space do the most. Breathe me out, let it glide. Keep the hush magnified. A cup still warming in your hand recalls more than we had planned. Oh, the way you paused but didn't touch still is too much. A trumpet spills through the thin wall. It tilts the air, begins to fall across the edge we never crossed, but nearly lost. Every stare refuses and lets the feeling slowly bend. Something trapped between the lines realigns. Hold right there, don't lean in. Let the space do the most. Breathe me out, let it glide. Keep the hush magnified. The afterglow slides on the glass like it won't allow to pass. I trace the shadow of your trace in vacant space, a steady thrum beneath. Tudo isso se desenvolveu num clima muito positivo, muito amistoso, em que os dois chefes de Estado, extrapolando todo o tempo que havia sido programado, em 1h10, pelo menos a mais, foi um total de 3 horas, foi uma reunião muito produtiva em que os presidentes estabeleceram, inclusive, missões para cada uma das áreas. Os ministros puderam abordar os temas de seus ministérios, quando o presidente Lula passou a palavra, e também do lado americano os ministros que estavam presentes sobre os temas bilaterais em discussão.
Portanto, como eu disse, foi muito produtiva, muito boa, muito positiva, e temos agora áreas específicas para se trabalhar. Com isso, eu termino e passo a palavra para o ministro Márcio Elias Rossi. Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio. Por favor, Márcio. Muito boa tarde a todos, presidente Lula, boa tarde. Reunião excelente, um dia muito bom. A cada encontro do presidente Lula com o presidente Trump, as coisas avançam um caminho um tanto mais. Nós tivemos, como disse o chanceler, a reunião no Salão Oval, em que se discutiu mais questões geopolíticas, depois a reunião ampliada, em que se discutimos os temas que foram apontados, especificamente com respeito ao MIDIC, ao Ministério da Indústria e Comércio, discutimos as questões associadas aos investimentos que vêm sendo feitos por grupos empresariais brasileiros aqui nos Estados Unidos, como também os investimentos que são feitos historicamente lá no Brasil por grupos subsidiários de empresas americanas. E, óbvio, discutimos a seção 301, que é uma grande preocupação. Apresentamos, reiteramos a eles todos os dados e informações que já foram apresentadas, indicando a necessidade de conclusão da seção 301. O presidente Lula mencionou isso ao presidente Trump, nós mencionamos a contraparte, e estabeleceu-se uma discussão em torno das tarifas efetivas que são aplicadas pelo Brasil e o não cabimento de sobretarifas em relação aos produtos brasileiros, e nós ficamos de nos reunirmos nos próximos 30 dias para avaliarmos ou chegarmos a uma conclusão. Na nossa expectativa, uma conclusão que leve também ao encerramento da sessão 301. E há necessidade de nós nos reunirmos novamente. Ficou pactuado, ficou avançado, que o USTR, Departamento de Comércio, o MRE e o MDIC voltarão nas próximas semanas a negociar o fim das tarifas e o estabelecimento de uma nova regra para o futuro. O ideal é que os Estados Unidos voltem a ser um parceiro dinâmico, crescente, que as importações e exportações voltem a subir e não cair, como aconteceu no ano passado. Foi muito bem recebida, ou foram muito bem recebidas as informações que nós prestamos e ouvimos atentamente também as reivindicações das contrapartes. Reunião positiva e eu agora passo a palavra para o ministro Wellington. Ministro Wellington Lima e Silva, Ministério da Justiça. Boa tarde a todas e a todos. O relato da minha impressão desta reunião foi extraordinária, um longo período de 3 horas, em que o presidente Luiz Inácio, como de costume, tratou cuidadosamente de toda a pauta que tinha sido considerada, avançou nos mais diversos assuntos. O presidente Trump, com extrema deferência, ouviu, discutiu com toda a sua equipe atenciosamente. No que diz respeito especificamente ao tema do crime organizado, nós anunciamos, compartilhamos com ele as nossas ideias que estão acontecendo. Ele fez várias referências elogiosas. Nós tivemos também a parceria nessa matéria do Ministério da Fazenda, que colocou muitas questões no que diz respeito à asfixia financeira e, portanto, eu considero a reunião muito exitosa. O presidente Luiz Inácio propôs grupos de trabalho para tratar tanto da questão doméstica como em nível de cooperação com outras iniciativas, e acho que foi, de fato, um dia histórico nesse encontro da relação Brasil-Estados Unidos. Muito obrigado. Essa palavra é o ministro Dario Dóriga, da Fazenda. Boa tarde a todas e todos. Faço um breve relato, presidente, dos temas do Ministério da Fazenda, dos temas da economia. Então, eu tive uma intervenção durante o almoço, endereçando ao presidente Lula, ao presidente Trump, ao vice-presidente Vance, ao secretário do Tesouro Bessent. Disse a eles que a economia do Brasil está vivendo um bom momento, um momento de estabilidade, com inflação sob controle, com crescimento acima do esperado, inclusive pelas previsões do FMI, das demais agências internacionais. Mostrei o quanto a renda das pessoas no Brasil está melhorando e vai avançar agora com os programas que o presidente está anunciando. Tratamos dos números do comércio internacional e do comércio bilateral. Nos números apurados pelo MIDIC, o Brasil tem um déficit próximo a 20 bi, teve um déficit em 2025 próximo a 20 bi com os Estados Unidos. Nos números dos Estados Unidos, do escritório de estatística norte-americano, o número se aproxima a 30 bi do déficit brasileiro. Então, o número deles, inclusive, dá mais razão ao nosso pleito.
E, por fim, os temas mais concretos na cooperação de combate ao crime organizado, também na parte que compete à Receita, ao Ministério da Fazenda, em parceria com o Ministério da Justiça. Tem duas frentes importantes de atuação e de conclusão e de encaminhamento. A primeira é entre aduanas. A aduana brasileira é responsabilidade da Receita Federal, a aduana norte-americana é responsabilidade do CBP, né, que é a autoridade aduaneira dos Estados Unidos. Houve um primeiro anúncio feito no Brasil, com presença das autoridades norte-americanas, em que se estabeleceu um primeiro mecanismo de remote targeting, que a gente troca informação prévia à chegada de container no Brasil e vice-versa com os Estados Unidos. Isso tem nos permitido fazer apreensão, isso foi colocado na reunião, mais de 0,5 tonelada de armas e equipamentos irregulares que saíram dos Estados Unidos e foram ao Brasil no período de maio de 2025 a abril de 2026 deste ano. Então, mais de 0,5 tonelada de arma irregular apreendida no Brasil, graças a essa parceria que tem se estreitado. Droga sintética, muito se diz que sai droga do Brasil, mas não tem droga dos portos brasileiros que vem para os Estados Unidos em quantidade relevante. O que a gente tem percebido é a droga sintética que sai dos Estados Unidos e vai ao Brasil, nesse último ano também, mais de 1 tonelada de droga sintética identificada. Qual que é o próximo passo nessa cooperação entre as aduanas? É poder fazer operação conjunta, do lado brasileiro a Receita, com a polícia, com o COAF, e do lado norte-americano envolvendo várias autoridades, para que, além da troca de informação, a gente tenha operação efetiva em vários momentos, e a gente já tem algumas planejadas para o ano. No segundo lugar, a lavagem de dinheiro e asfixia do crime organizado. A Carbono Oculto, pude mencionar, foi a maior operação contra o crime organizado do Brasil, e as informações foram transferidas, foram compartilhadas pela Receita Brasileira ao IRS norte-americano, que é a Receita Federal dos Estados Unidos, todas as informações das fraudes tributárias, da arquitetura dos fundos e como foi possível, em muitos casos, burlar a legislação brasileira, retirando patrimônio, retirando recurso do país, e em alguns pontos importantes concentrados no estado de Delaware, aqui nos Estados Unidos. E o que nós estamos fazendo para além desse compartilhamento de informação, é acelerando os mecanismos para que esses recursos de brasileiros que sonegam, fazem lavagem de dinheiro no Brasil, sejam pagos, sejam rapidamente devolvidos ao país, para que a gente consiga efetivar a aplicação da lei brasileira. Então, tanto na parte aduaneira, quanto na parte de lavagem de dinheiro, estamos muito próximos de avançar e com novas assinaturas. Passo a palavra para o ministro de Minas e Energia, Alexandre Silveira. Boa tarde a todas, a todos. Nossa querida anfitriã, nossa embaixadora Maria Luísa Biotti. Primeiro eu queria destacar que só um líder com a dimensão do presidente Lula, que governa a segunda maior democracia do mundo, chegaria aos Estados Unidos e teria uma reunião tão produtiva, mas tão altiva em defesa da soberania nacional, em defesa do Brasil, demonstrando todos esses temas que nós acabamos, os nossos colegas ministros acabaram de dizer, e especificamente sobre esse grande patrimônio do país, que é o nosso subsolo, as terras raras e os materiais estratégicos. O presidente Lula demonstrou e disse que acabou de aprovar no Congresso Nacional um marco regulatório que dá estabilidade a recepcionar investimentos do mundo. China, Estados Unidos, Rússia, porque o Brasil tem essa pluralidade de diálogo. Só um presidente com a dimensão do presidente Lula defenderia com tanto ardor, com tanta determinação e com tanto vigor aqui dentro da maior democracia do mundo, o multilateralismo, o diálogo permanente, o fortalecimento dos organismos internacionais para que a gente volte a ter um mundo em paz. Mas, sobre os minerais críticos, o presidente deixou claro a importância desses minerais para a gente desenvolver a nossa indústria, a indústria do manufaturamento, a industrialização e desde a separação até o refino. O Brasil é solo fértil para investimentos, pela sua segurança jurídica, pelas suas potencialidades, mas é solo fértil também, porque é mais barato investir e refinar os materiais no Brasil.
gerando riqueza, gerando renda, gerando emprego e gerando principalmente divisas para o país. Por isso, nós saímos daqui, na área de Minas e Energia especificamente, extremamente otimistas com essa relação que nós vamos ter de investimentos também americanos no Brasil. Passamos a palavra ao presidente Lula para suas considerações iniciais antes das perguntas. Eu não sei se tem que fazer consideração ou se poderia ter direito nas perguntas. Depois da fala dos 5 ministros, eu penso... Essa água é minha? É sua, presidente. Está tomando conta. Eu vi você bebendo. Eu estava tomando conta. Ninguém chega perto. Não, só para esquentar a pergunta de vocês, é o seguinte. Eu saio daqui com a ideia de que nós demos um passo importante na consolidação da relação democrática, histórica, que o Brasil tem com os Estados Unidos. Eu já tinha dito na Malásia para o presidente Trump de que a boa relação entre Brasil e Estados Unidos é uma demonstração ao mundo de que as duas maiores democracias, do continente, podem efetivamente servir de exemplo para o mundo. Nós somos as duas maiores democracias do hemisfério, nós somos duas democracias muito importantes do ponto de vista, um na América Latina, outro na América do Norte. E nós já tivemos com os Estados Unidos, é importante vocês não perderem de vista, durante todo o século XX, os Estados Unidos foi o maior parceiro comercial do Brasil. Os Estados Unidos começou a perder a hegemonia a partir de 2008, não falha a memória, porque a China entrou no espaço para comprar coisas brasileiras, que interessavam aos chineses, que outros países não tinham capacidade de produzir tanto quanto o Brasil. E o Brasil passou a ter na China o seu principal parceiro comercial. E eu se vê ao presidente Trump de que é importante que os Estados Unidos voltem a ter interesse nas coisas do Brasil. Por exemplo, eu disse para ele que muitas vezes nós fazemos licitações internacionais para fazer uma rodovia, uma ferrovia, e os Estados Unidos não participam da licitação. Quem participa são os chineses. Eu disse para ele que durante um bom tempo, tanto os Estados Unidos deixou de olhar para a América Latina, só olhava com o olhar de combate ao narcotráfico, como a União Europeia deixou de olhar para a América Latina por conta da conquista do leste europeu e deixou de olhar para a África também. E agora as pessoas perceberam a importância outra vez da América Latina nesse mundo conturbado. Por isso é que nós fechamos o acordo União Europeia e Mercosul com o EFTA, com Singapura. Por isso é que nós queremos fechar acordo do Mercosul com o Canadá, com o Japão, porque isso dá uma dimensão de defesa do multilateralismo contra o unilateralismo colocado em prática pelas taxações do presidente Trump. Eu penso que essa é uma coisa interessante. A outra coisa é que nós resolvemos discutir aqueles assuntos que pareciam tabus, ou seja, a questão do crime organizado. Eu disse ao presidente, muitas vezes, os Estados Unidos falavam em combater o crime organizado, a questão das drogas, tentando ter base militar dentro dos outros países, quando, na verdade, para você fazer com que os países deixem de plantar ou fabricar aquilo que a gente chama de droga, é preciso que a gente crie alternativa econômica para esses países. Como que você vai fazer um país deixar de produzir coca se você não oferece uma alternativa de algum produto para que alguém possa plantar e ganhar dinheiro? E nós temos que incentivar o plantio de outras coisas e sermos os compradores para que as pessoas possam sobreviver. Se não, enquanto houver gente necessitada de recursos e houver consumidor, não vamos parar, de ter um mundo cheio de droga por tudo quanto é lado. É importante, eu disse para ele que nós estamos dispostos a construir, um grupo de trabalho com todos os países da América do Sul, com todos os países da América Latina e, quizás, com todos os países do mundo, para a gente criar um grupo forte de combate ao crime organizado. Não é
não é hegemonia de um país ou de outro querer combater o crime organizado. É uma coisa que tem que ser compartilhada com todos. E o Brasil tem expertise. O Brasil tem uma extraordinária Polícia Federal. O Brasil tem uma experiência muito, sabe, no combate às drogas, no combate ao tráfico de armas. E também é importante saber que parte das armas que chegam no Brasil sai dos Estados Unidos. Sabe? É importante saber que tem lavagem de dinheiro que é feita em estados americanos. Então, se a gente souber isso e colocar a verdade em torno da mesa e criar um grupo de trabalho para trabalharmos juntos, a gente pode resolver em anos aquilo que não se resolveu em séculos. Ou a gente pode resolver em décadas aquilo que não resolveu séculos. Também a questão dos minerais críticos. Ou seja, tudo que se fala hoje é dos minerais críticos, porque a China. Eu disse ao presidente Trump que nós não só fizemos uma coisa extraordinária, aprovando na Câmara ontem, sabe, a lei sobre a questão dos minerais críticos, como a aprovação de um conselho sobre a coordenação da presidência da República, tratando a questão dos minerais críticos como uma questão de soberania nacional, para que a gente possa compartilhar o potencial do Brasil, que ainda é pouco conhecido, porque nós só temos conhecimento de 30% do nosso território, e agora nós temos a obrigação de termos conhecimento de 100% do território, a compartilhar com quem queira fazer investimento no Brasil. Nós não temos preferência. O que nós queremos é fazer, sabe, parceria, compartilhar com as empresas americanas, chinesas, alemãs, japonesas, francesas, ou seja, quem quiser participar conosco para ajudar a gente a fazer a mineração, para fazer a separação e para produzir a riqueza que essas terras raras nos oferecem, estão sendo convidados para ir no Brasil. E isso é permitido pela regulamentação que foi feita na lei aprovada ontem, que deve ser aprovada hoje no Senado. Além disso, uma outra coisa importante que nós discutimos é a questão do comércio. Sempre tem uma dúvida sobre a questão do comércio. Sabe, nós dizemos para os Estados Unidos, vocês tiveram 400 e não sei quantos bilhões de superávit comercial com o Brasil nos últimos 15 anos. No último ano, o Brasil teve um déficit de 14 bilhões com os Estados Unidos. Então, ele sempre acha que nós cobramos muito imposto. Nós temos para ele, não, porque nós temos a média do imposto que nós cobramos de vocês é 2,7%. Apenas 2,7%. Mas eles continuam a ter mais, mas tem produto que é 12%. Então, eu falei assim, vamos fazer o seguinte, vamos colocar um grupo de trabalho e vamos permitir que esse moço da indústria do comércio do Brasil, junto com o teu moço do comércio, sentem em 30 dias. Apresente para nós uma proposta para a gente poder bater o martelo. Sabe? Quem tiver errado vai ceder. Se a gente tiver que ceder, nós vamos ceder. Se vocês tiverem que ceder, vocês vão ter que ceder. Porque senão a gente faz reunião e depois da máquina pública, vocês sabem o meu conceito de máquina pública. A máquina pública é eterno. O presidente tem prazo de validade. Ele tem data para entrar e data para sair. Então é o seguinte, nós temos 4 anos de mandato, as coisas têm que acontecer. Então é preciso que a gente estabeleça plano de metas. Em cada reunião, estabeleça plano de metas para que as pessoas cumpram e para que a gente possa colocar em execução aquilo que a sociedade espera de nós. Então eu saio muito satisfeito da reunião. Acho que foi uma reunião importante para o Brasil e importante para os Estados Unidos. Eu sempre acho que a fotografia vale muito. E vocês perceberam que o presidente Trump rindo é melhor do que ele de cara feia. E eu fiz questão de dizer para ele, ria. E um pouco, é importante, alivia a nossa alma se a gente rir um pouco. Bem, então é isso. Eu acho que o Brasil está preparado. O Brasil está preparado para discutir com qualquer país do mundo qualquer assunto. Nós não temos veto, não tem assunto proibido. A única coisa que nós não abrimos mão é da nossa democracia e da nossa soberania. O resto é tudo discutível. E ainda brinquei com o presidente Trump. Ele perguntou da Copa do Mundo, se a seleção brasileira estava boa, e eu falei, eu espero que você não venha, sabe, anular o visto dos jogadores brasileiros para a seleção. Por favor, não faça isso, porque nós vamos vir aqui para ganhar a Copa do Mundo. É isso.
Ele riu. Ele riu porque agora ele vai rir sempre. Ele aprendeu que rir é muito bom. Vamos então abrir para as perguntas, começando com a Isabela Menon, da Folha de São Paulo. Oi, presidente, boa tarde. Presidente, foram 3 horas de reunião e nós da imprensa a gente não pôde acompanhar. Acabamos de ver aqui que a impressão é positiva de todos vocês, mas o Trump postou sobre a reunião e comentou apenas sobre comércio e tarifas. Eu queria entender se segurança pública era uma questão central para o senhor, se teve alguma sinalização positiva sobre a proposta apresentada pelo Brasil, e também a possibilidade de classificar o CV e PCC como organizações terroristas, se foi descartada pelos Estados Unidos. Não foi discutido isso. O que eu queria dizer, entreguei por escrito cada assunto que eu discuti com o presidente Trump, além dos ministros falarem. Eu terminei a reunião entregando para ele cada proposta nossa escrita em inglês, que é para ele saber o que é que nós queremos, para não ter dúvida daquilo que nós queremos. E porque nós estamos levando muito a sério essa questão do combate ao crime organizado. Sabe, esse negócio de dizer que o crime organizado, que as facções, sabe, no caso do Brasil, tomaram os territórios nas cidades, nós temos que dizer para o povo brasileiro que o território de uma cidade, de um bairro, é do povo, não é de crime organizado, não é de facção criminosa, sabe? Isso é que nós temos que dizer. E no mundo também. Nós criamos uma base na cidade de Manaus para combater o crime organizado, o tráfico de armas, de droga na fronteira brasileira, com a participação de delegados da polícia de todos os países da América do Sul. Se os Estados Unidos quiser compartilhar e participar conosco, estará convidado. O que nós estamos propondo é o seguinte, é muito sério. A partir da semana que vem, vamos lançar um plano de combate ao crime organizado, que é para valer. Quem escapou até a semana que vem, tudo bem, mas quem não escapou não vai escapar mais. E vamos fazer algumas frentes. Vocês já ouviram aqui as 4 frentes de trabalho. Uma delas é a questão financeira. Nós precisamos destruir, sabe, o potencial financeiro do crime organizado e das facções. Se a gente não destruir, eles hoje viraram, em alguns casos, empresas multinacionais. Eles estão em vários países, eles estão no futebol, eles estão na política, estão no meio empresarial, estão, sabe, em tudo quanto é lugar, no poder judiciário. Então, o que nós queremos é dizer, para trabalhar sério, o Brasil está disposto a dar um exemplo de um país que vai levar muito a sério isso. Vamos para a próxima pergunta, da agência France Press. Yes, thank you, Mr. President. In English, if I may. Obrigado. Muito bem. Jordi Zamora, France Press. Two Estou quick te ouvindo. questions, if I may. First, I would like to know if you talked with President Trump about Cuba, Venezuela, about the situation in other countries in the region. And second question, you have qualified President Trump as imperialist in the past. You have said, and again you said here, that no country can rule the world or the region on its own. I wonder if you have changed of mind after meeting him personally after 3 hours. Well, how do you qualify him as a leader, political leader? Olha, o Trump não vai mudar o jeito dele ser por causa de uma reunião que durou 3 horas comigo. O que eu fiz questão de dizer para ele é o que eu penso das coisas que eu acho que podem ser feitas. Eu acredito muito mais no diálogo do que na guerra. Eu acho que a invasão do Irã ela vai causar mais prejuízo do que ele está imaginando. Mas tem várias suposições. Ele acha que a guerra já acabou. Não é o real. Mas ele acha, eu não vou, sabe, ficar brigando com ele por causa da visão que ele tem da guerra. Ele acha que na Venezuela está tudo resolvido. Eu espero que esteja, porque eu lido com a Venezuela desde 2002. Mas eu acho que a Venezuela, sabe, eu espero que a Venezuela resolva os seus problemas, porque o povo venezuelano precisa,
sabe, ter uma chance na vida de viver bem. E Deus queira que a Delcy consiga cumprir, sabe, com o mandato de presidenta, fazendo as coisas acontecer. Eu disse para ele que eu tenho interesse em discutir qualquer assunto que ele precisar discutir. E quiser discutir comigo sobre Cuba, sobre Venezuela, sobre Irã, sobre o que ele quiser, eu estou disposto a discutir. E porque, para mim, é mais simples. Eu não tenho vocação belicista. A minha vocação é de diálogo, é acreditar no poder da narrativa, acreditar no poder do convencimento. É assim que eu acho que a gente deve fazer política. Falei muito com ele sobre a questão de mudança no Conselho da ONU. É preciso reformar a ONU e que ele, Trump, Xi Jinping, Putin, Macron e o primeiro-ministro da Inglaterra são, sabe, as pessoas que têm responsabilidade de propor a mudança, porque eles são os membros permanentes do Conselho de Segurança. Só eles podem tudo. Eles têm direito de veto. Eles têm direito de indicar a Secretaria-Geral da ONU. Nós somos coadjuvantes. Os outros países são coadjuvantes. Então eu falei para ele, você poderia convidar o Conselho de Segurança para discutir, sabe, as guerras que estão acontecendo no mundo. Como é que vai encontrar e fazer parte disso? Vocês podem fazer isso. Por que não aumenta o Conselho de Segurança da ONU? O Brasil gostaria de participar. Há muito tempo o Brasil briga. O México tem tamanho para isso, a Índia tem tamanho para isso, a Alemanha, o Japão, países como o Egito, países como a África do Sul, países como a Argélia, países como mais país africano, a Etiópia tem 126 milhões de habitantes, a Indonésia tem 200 milhões de habitantes, ou seja, então o que não falta é país para ajudar a que a ONU volte a funcionar em plenitude. Se a ONU funcionasse bem, poderia acabar metade dos conflitos que você tem armado na África. Ela precisaria ter autoridade política, autoridade moral e autoridade financeira para fazer a intervenção com a ordem de quem? Dos 5 membros permanentes do Conselho de Segurança. Só eles podem fazer isso. Só eles. O Brasil só pode gritar. O Brasil só pode fazer discurso como o Mauro fez contra a chacina na Palestina. Mas os Estados Unidos vetam, a China veta, a Rússia veta. Então é preciso que eles se coloquem de acordo para a gente mudar. A geopolítica de 2026 não é a geopolítica de 1945. O mundo é outro. O mundo é outro, a comunicação é outra. Então, foi dito com a maior tranquilidade para ele essas coisas. Naquilo que quiserem que o Brasil colabore, o Brasil está disposto a colaborar. Vocês estão lembrados que a guerra da Rússia e da Ucrânia era para durar 3 meses, já fazem 4 anos. Ninguém sabe. Todo mundo sabe como é que começa uma guerra. Como termina, ninguém sabe. Ninguém sabe. Por isso que eu acho que dialogar, conversar, é muito mais barato, mais eficaz. Não tem vítima, não tem destruição de casa, não tem morte de criança, não tem destruição de escola. Então, isso eu falei ao presidente Trump, porque não é a primeira vez. Sabe? Quem sabe, a gente um dia vai conseguir convencer. Eu já liguei para o Xi Jinping, propondo convocar o Conselho de Segurança, já liguei para o Putin, já liguei para o Macron. Ô, gente, convide vocês, são 5 pessoas, são 5 países. Convoque uma reunião, uma teleconferência. Ninguém tem que sair da comodidade do seu gabinete. Convoque uma conferência e decida. Vamos tomar uma decisão. Vamos mudar o Estatuto da ONU, vamos convocar uma Assembleia Especial para discutir isso e vamos criar, sabe, paz no mundo. Isso foi dito. Espero que ele tenha ouvido. Próxima pergunta da Lisandra Paraguaçu, da Reuters. Boa tarde, presidente. Uma das questões principais nessa visita era a questão justamente do risco dos Estados Unidos imporem mais novas tarifas ao Brasil, especialmente com o final agora da investigação da seção 301. O que foi conversado e o senhor sai daqui avaliando qual o risco que a gente tem hoje de ter realmente novas tarifas impostas ao Brasil?
Olhe para a minha fisionomia. Você acha que eu estou otimista ou pessimista? Eu estou muito otimista. Veja, porque tem uma divergência entre eles e nós que ficou explicitada na reunião. O ministro dele falou uma coisa, os nossos ministros falaram outra. Ora, como a gente não podia ficar debatendo o dia inteiro sobre isso, eu propus, vamos dar 30 dias. Vamos dar 30 dias para esses companheiros resolverem o problema. E nós voltamos a conversar. E ainda falei para o Trump, a gente precisa fazer reunião lá, o carro, a gente pode fazer teleconferência. É mais barato. Sabe? O que nós temos é que resolver esses problemas. Porque vocês têm que entender o seguinte, o problema é que muitas vezes você faz uma decisão na frente dos presidentes e quando o presidente vira, que pensa que a coisa está acontecendo, a burocracia entra em campo. Como a burocracia não tem tempo de validade, sabe? A burocracia não tem tempo de validade. Ela começa e somente quando Deus quer que ela vai embora. Sabe? Então nós temos que acompanhar com mais precisão, sabe, essas coisas. Nós temos interesse, muito interesse, que os Estados Unidos voltem a investir no Brasil. Aliás, se tem uma coisa que nós queremos fazer é isso, que mais gente vá para investir no Brasil. Nós estamos, quem sabe, o maior investimento em transição energética de todos os países, temos maior possibilidade. Vamos fazer as coisas acontecer a partir do Brasil. Alguém quer fazer data center no Brasil, tem que produzir sua própria energia. Porque nós não vamos gastar dinheiro para criar data center para mandar dados para outros países. Sabe? Nós queremos dados para nós. Agora, nós temos condições de oferecer aos outros países a oportunidade de construir data center, desde que eles arquem com a produção de energia. É o mínimo que a gente pode exigir. E eu acho que vai ser bom. Acho que vai ser bom. Eu acho, o Trump, ele repete muitas vezes que ele gosta do Brasil, que ele ama o Brasil, sabe? Eu acho que é possível que ele goste do Brasil, que o Brasil falou que tem muitos amigos no Brasil. Aliás, eu peguei uma foto dele que eu esqueci de trazer para ele. Eu peguei uma foto dele com o Vicente Mateus e a Marlene Mateus, no tempo que era presidente do Corinthians, num cassino, acho que era dele, não sei se era um cassino que era dele em Los Angeles, que quebrou o cassino. Aí eu trazer pela foto. Então, ele disse que tem muitos amigos no Brasil, é bem possível que ele goste mesmo do Brasil. Olha, como nós, brasileiros, gostamos também dos Estados Unidos, por que não fazer para as coisas dar certa? É isso que eu quero, fazer as coisas darem certa. Eu quero que os Estados Unidos voltem a ver no Brasil um parceiro importante para suas atividades de empreendedorismo. É isso. Clive Watson, do Washington Post. Thank you for taking questions, Mr. President. A tua voz, Sérgio, a tua voz não combina com o tamanho do jornalista. Are we good? You can go. Thank you for taking questions and welcome to Washington, D.C. You and President Trump have publicly traded insults. He has supported your political opponents, and this meeting today ended without the traditional bilateral press engagement. How would you characterize your relationship with President Trump going forward? And has he addressed your claims that he is violating or interfering with Brazil's national sovereignty? Olha, se ele tentou interferir nas eleições brasileiras, ele perdeu. Porque eu ganhei as eleições. Eu acho que não é uma boa política um presidente de outro país ficar interferindo nas eleições de outro país. É o princípio básico para que a gente não permita a ocupação cultural, política e a soberania de um outro país. Tá? Eu penso que a nossa relação com o Trump é uma relação sincera. Eu penso que desde o primeiro encontro que nós tivemos de 29 segundos, em Nova York, numa reunião da Assembleia Geral da ONU, até os telefonemas que nós fizemos, até o encontro da Malásia,
E até esse encontro de hoje, eu acho que evoluiu muito. Eu tenho razões para acreditar que o Trump gosta do Brasil. E por isso eu quero que ele saiba que nós, brasileiros, temos interesse em fazer os melhores acordos com os Estados Unidos. E eu acho que, sinceramente, ele sabe a importância dos Estados Unidos. Eu não acredito que ele vá ter qualquer influência nas eleições brasileiras, até porque quem vota é o povo brasileiro, sabe? E eu acho que ele vai se comportar como presidente dos Estados Unidos, deixando que o povo brasileiro decida o seu destino, como eu vou deixar que o povo americano decida o destino deles. É isso que vai acontecer, sabe? A nossa relação é muito boa, mas muito boa. Eu diria uma relação que pouca gente acreditava que pudesse acontecer com tanta rapidez. Sabe aquela história, amor à primeira vista? Aquele negócio da química? É isso que aconteceu. Eu espero que continue assim. E eu espero que seja assim com qualquer presidente do Brasil e qualquer presidente do mundo. Vai ser muito importante essa relação. E quem vai decidir a eleição brasileira é o povo brasileiro. Eu já tenho muita experiência, sabe, em eleições no Brasil. Não acredito em interferência de quem quer que seja de fora. Vamos à próxima pergunta, Eduardo Barão, da Band. Boa tarde, presidente. Boa tarde. Eu queria complementar a pergunta do colega do Washington Post, porque o senhor está tendo uma relação muito próxima com ele, terceira vez, estivemos juntos na Malásia, em Nova York. Com a eleição no final do ano, o senhor chegou a tocar nesse assunto com ele? Só vai pedir apoio para o presidente Trump, como o senhor deu lá atrás para a Kamala Harris? Tem algum receio de pressão mesmo? O apoio do presidente Trump para a oposição, para falar do Bolsonaro, por exemplo? Não existe nenhuma possibilidade de eu discutir esse assunto com qualquer presidente de qualquer país do mundo. Esse é um assunto brasileiro. Eles sabem disso. Eles também são presidentes. Eles também disputam eleições. Então, o meu respeito ao presidente Trump é porque ele foi eleito pelo povo americano. E só pelo fato de ele ter sido eleito pelo povo americano, não cabe a mim questionar. Cabe a mim levar muito a sério que ele tem mandato no povo americano para ser presidente desse país. E é assim que o Brasil trata ele, como tratamos qualquer outro presidente que foi eleito pelo povo. Vamos à próxima pergunta, Eduardo Ribas, da agência F. Thank you very much, Mr. President. Aí é demais, querer que eu entenda inglês é demais. Excuse me. Thank you very much, Mr. President. I just wanted to ask you if you discussed with President Trump the situation in Cuba, the blockade that the U.S. is doing with the island, and also if the President Trump mentioned the possibility of designate some Brazilian criminal groups as foreign terrorist organizations. Thank you. Eu vou começar pela última tua. Não discutimos facção criminosa e terrorismo com o presidente Trump, partindo dele falar de alguma facção no Brasil. Eu disse para ele, sabe, que eu gostaria que, se ele precisar de ajuda para discutir a situação de Cuba, eu estou inteiramente à disposição. O que eu ouvi, não sei se a tradução foi correta, é de que ele disse que não pensa em invadir Cuba. Isso foi dito pela intérprete, sabe? E eu acho que isso é um grande sinal. Até porque Cuba quer dialogar. Cuba quer dialogar e Cuba quer encontrar uma solução para colocar fim a um bloqueio que nunca deixou Cuba ser um país completo, livre, desde a vitória da Revolução de 59. Acho que é o maior bloqueio, sabe, mais longevo da história da humanidade. Então eu estou à disposição, sabe? Se precisar que o Brasil converse sobre qualquer país, se precisar que o Brasil converse com qualquer país, sabe, sobre a questão, sabe, das interferências americanas, sabe, em Cuba, no Irã, o Brasil está disposto a conversar.
mas eu vim aqui especialmente para discutir os assuntos brasileiros. Eu não queria mudar, sabe, de prioridade. Eu queria discutir o comércio brasileiro com os Estados Unidos. Eu queria discutir a participação do Brasil no crime organizado junto com os Estados Unidos. Eu queria discutir as questões da participação dele no minerais críticos. Eu queria discutir a participação dos Estados Unidos, sabe, que eles ficam achando que nós estamos proibindo as plataformas americanas de entrar no Brasil. O que nós queremos é o seguinte: entra qualquer plataforma de qualquer país do mundo no Brasil sobre a regulamentação soberana do Brasil. Era necessário vir aqui para dizer isso. Entreguei para ele também a lista dos nomes brasileiros que ainda continuam proibidos de entrar no Brasil, nos Estados Unidos, as nossas autoridades constituídas. Como foi aprovada a dosimetria no Congresso Nacional, vai diminuir a pena de todo mundo. Quem sabe o Trump reconheça a necessidade de, sabe, liberar o visto, sabe, dos brasileiros que estão proibidos de entrar aqui. Matias Brotero, da Record. Obrigado, presidente, pela oportunidade. Presidente, o presidente Trump se comprometeu a investir em terras raras brasileiras. Se sim, falando em números, quanto, ou se já há algum plano específico nesse sentido. O senhor vem falando bastante, inclusive reforçou hoje, sobre a importância de que a transformação, a etapa de transformação aconteça no Brasil. O presidente Trump concordou com isso, e qual a importância de ter o desenvolvimento, né, dessa cadeia produtiva com investimentos norte-americanos no Brasil? Obrigado, presidente. Olha, o que nós sabemos é que as chamadas terras raras e os minerais críticos são muito importantes, sobretudo, sabe, na questão dos armamentos dos países. O que nós dissemos para os Estados Unidos é que nós não temos veto a nenhum país que queira participar com o Brasil. O Brasil tem a obrigação de ter uma regulamentação em que o Brasil seja soberano. O Brasil tem a obrigação, sabe, de compartilhar com quem queira participar conosco, seja os Estados Unidos, a China, a Alemanha, a França, qualquer um que quiser, a Índia. O Brasil estará aberto a construir parceria. O que nós não queremos é ser meros exportadores dessas coisas. Nós não queremos repetir o que aconteceu com a prata na América Latina, com o ouro, o que aconteceu com o ouro de 100 e poucos anos no Brasil, sendo mandado para fora, com o minério de ferro, em que a gente, sabe, manda muito minério para fora, e a gente poderia fazer um processo de transformação interna que a gente não fez. Então, com as terras raras, a gente vai mudar de comportamento. Nós queremos que o Brasil seja o grande ganhador dessa riqueza que a natureza nos deu. Próxima pergunta, Raquel Cranenburg, da Globo News e TV Globo. Obrigada. Pode pegar o seu? Obrigada, presidente. Presidente, duas perguntas. Primeiro, sobre a questão das investigações comerciais contra o Brasil. O presidente Trump se mostrou aberto a, talvez, anular essas investigações, e o senhor teve a oportunidade de explicar para ele a questão do PIX. E depois, posso fazer a outra depois? Responde essa. Pode. Obrigada. Primeiro, uma das razões pelas quais eu trouxe o Dario era porque eu imaginava que o presidente Trump queria discutir a questão do PIX. Ele não tocou no assunto do PIX, então também não toquei. Porque eu espero que um dia ele ainda vai fazer um PIX. Porque muitas empresas americanas já fazem. A segunda coisa é que ele não discutiu o acordo, sabe, da seção 301. Nós levantamos a tese de que está havendo uma fiscalização, que nós achamos que não tem procedência essa fiscalização contra o Brasil. Eles levantaram a tese de que o Brasil tem coisa que o Brasil está cobrando mais de imposto. Nós dissemos que não, eles disseram que sim. Então eu sugeri ao Trump que a gente colocasse os nossos ministros para, em 30 dias, resolver esse problema, para nós decidirmos o que vai acontecer. Eu acho que vai terminar bem no acordo entre o Brasil e Estados Unidos na questão comercial.
E, presidente, sobre a questão do Irã, o senhor falou que se ofereceu ajuda para lidar com qualquer país, Cuba, Irã. Teve essa conversa, vocês conversaram especificamente sobre o Irã, o senhor tem sido crítico sobre a guerra, o que o senhor falou para ele? Ele mostrou interesse, porque o Brasil mantém diálogo com o Irã, ele mostrou interesse em talvez o Brasil poder ajudar. E mais uma, se eu puder, presidente. Então são 3 perguntas. Posso? O senhor nunca vem para cá. Tá bom. A outra é sobre essa reunião mesmo, presidente. Como é que ela aconteceu? Porque era para ser em março, daí a guerra começou e, de repente, foi em menos de uma semana, vocês estavam todos aqui. Teve ligação do Trump para o senhor na sexta-feira? Como é que foi isso? Que bom que foi tão rápido assim. Olha, primeiro, eu entreguei para o Trump outra vez, pela segunda vez, eu entreguei o acordo que em 2010 Brasil e Turquia fizeram sobre a questão de arma nuclear no Irã. Vocês que são jovens, eu vou apenas relatar. Em 2010, eu me dispus a ir ao Irã conversar com Khamenei durante 2 horas, conversar com o presidente da Assembleia do Irã por mais de 2 horas no parlamento, com muitos deputados, e depois conversar com a Ahmadinejad um dia inteiro para convencê-los de que o Brasil queria ajudá-los a produzir o enriquecimento do urânio para fins pacíficos, como faz o Brasil, cumprindo aquilo que está na nossa Constituição. Eu fiz questão de que ele soubesse que no Brasil eu era constituinte em 1988 e a gente aprovou na Constituição que o Brasil não vai produzir armas nucleares. Isso é na Constituição. Isso não é uma coisa do Lula ou de qualquer presidente, é da Constituição. E eu fui para o Irã fazer isso. E o que é muito importante, o Obama não queria que eu fosse ao Irã, Angela Merkel não queria que eu fosse ao Irã, o único presidente que não fez objeção foi o Sarkozy. Mas todo mundo era contra eu ir ao Irã, dizendo que o Irã não cumpria palavras. Como eu não queria a palavra, eu queria um documento assinado, eu fui para o Irã. Era tanta pressão que quando eu cheguei em Moscou, o Medvedev me disse: "Ô Lula, o Obama ligou para cá pedindo para eu convencer você a não ir, porque os iranianos não são verdadeiros." Aí eu saí de Moscou e fui para o Catar. Quando eu cheguei no Catar, o Emir me falou a mesma coisa: "Ô presidente Lula, a Hillary Clinton ligou aqui pedindo para mim convencê-lo a não ir ao Irã." Eu fui. Eu e o Celso Amorim. E nós, Brasil e Turquia, conseguimos convencer o Irã a assinar um acordo de não produção de armas nucleares. Eu entreguei para o presidente Trump o acordo que nós fizemos em 2010. O acordo que era, inclusive, cópia fiel de uma carta que o Obama mandou para mim. Lamentavelmente, quando nós fizemos o acordo, não sei porquê, o Obama e a União Europeia resolveram aumentar a punição ao Irã. Possivelmente porque quem tinha feito o acordo era um país do terceiro mundo, o país não faz parte da elite dos países, então como é que esses pobres seres humanos conseguiram uma coisa que nós não conseguimos? Tem uma palavra-chave: paciência. Paciência e capacidade de persuasão. Foi isso que aconteceu. Então eu entreguei para o Trump que o acordo que nós fizemos em 2010 é muito melhor do que eles fizeram um tempo atrás aí. Muito melhor. E se